Mi nombre es Juan Carlos Garzón Godoy y yo me llamo Alejandro Fernández. ¿Por qué no te besé en el alma cuando aún podía? ¿Por qué no te abracé la vida cuando la tenía? Y yo que no me daba cuenta cuando te dolía. Y yo que no sabía el daño que me hacía. Me dediqué a perderte y me ausenté en momentos que se han ido para siempre. Me dediqué a no verte y me encerré en mi mundo y no pudiste detenerme y me alejé 1000 veces. Y cuando regresé te había perdido para siempre y quise detenerte. Y entonces descubrí que ya mirabas diferente. Me dediqué a perderte, me dediqué a perderte.